uas yawg koj nyob duab yeeb os, koj tuaj nrog pob hwm pob yawm os, tuaj nrog tim hmo tim ntsaj nim no. Nws muaj ib tug nyuam hu ntom ntoo twb suab teb rau koj. Nyab nim no mus ua suav dag tus mus ua suav zos mus nrhiav tau nyuam hu ntom ntoo twb suab teb los txog vaj txog tsev nim no. Dej qeej dej nruas hu koj tuaj tso, nim no yuav coj koj mus nkaum paj nkaum nruas, yuav muab nyuam hu ntom ntoo twb suab teb rau koj, nim no koj tuaj ces tuaj tuab txaj tuab txiv tos. Me os, nim no tij Xaiv Vaj, nim no koj nim no tuaj ua yawg Paj Cheeb nws tus koom tus xov ua nws yaig nws luag. Nim no tuaj nrog nyab Nkaj Tswb nws yuav nyuam hu ntom ntoo twb suab teb os, nim no dej qeej dej nruas hu koj tuaj, tuaj ces tuaj tuab txaj tuab txiv tos. Me os, nim no yawg Paj Cheeb os, nim no koj tuaj ces nim no coj nim no yawg Los Tswv Nyom koj, nim no yawg Los Tooj Ntxhais, nim no yawg Los Vam Neeb os, nim no coj txiv os, nim no coj yawg txiv Ntxawm Neej os, coj nim no yawg txiv Niam Vaj sawv daws, yawg Hno Nkaj Xwm os, sawv daws tuaj nrog koj saib daj saib qhua, nim no sawv daws tuaj ces tuaj tuab txaj tuab txiv no ne. Nej, tus nraud nej yuav tev los yuav hlab lawm? Muab tag lawm. Tab tom ua riam tuaj hlais qho me ntawd. Ua nyuj dab, no yog ua nyuj dab na. Tsis ua li os, tsis hle li os. Rab tuam tshij no mas tsis hle li os. Tsis muaj, nej cov nyob ntawm no puas muaj leej twg muaj ntais os? Ntais. Tsis txog me koj mas koj ua txoj niag loj tag npaum na. Puas ntsav lawm? Qhov no koom siab xwb ko. Tawb koj. Mus ze nws muaj qhov muag. Coj nej tuaj so rau teb los rau cawv rau hauv tas nim no coj nej los so rau teb tshiab nim no rau txog cawv koj hauv tas yuav muab nyuj kuv ntos ntoo twb suab teb rau koj, txog los yog koj cawv tas. Peb mas yog leej twg yog tus mob ces leej twg pov ntag, tsis pov ces seb nej noj sau mov, sau lus sau li tas li, sau tas los yog huab tis seb coj mus tas rau ntxim nyuj qab theeb nyuj tse kom nim no yog thaum laig ntawd nyab tswv ib tsev neeg hu li txhua ib txog tas ob txog tuaj los yog tseem ceeb ces lawv ua yog qhov ntawm koj xwb no mas. Qhov ntawm koj ntag. Peb yog ua tsis muaj qhov koj twb tsis, lawv twb tsis ua na. Tus heev nyuj kub nto ntuj tus no na. Lub koj ntag, tus koj ntag, lub tes tsho lub koj ntag. Nim no yawg Paj Cheeb, nim no nyab Nkaj Kwb, nim no nws tau pib tau hu koj ua, nim no koj Ua cas ua tus nrad los? Niag nrad los? Niag qaib los? Rab roob taus ho yuav rau lawm. Maj mam plhws plhws ntawd. Tsis txo na, tsis txo na. Hno lawm ntshav mas hno na. Hno yuav ntshav tiag thiab. Nqa dej tuaj mas. Hno yuav ntshav tiag thiab ntshav ua hauj lwm. Tub sab yuav pab no los. Tab tom tos nkawd nqa dej tuaj tso. Rhaub dej hlab. Dej me ntsis hauv yuav ntshav tso. Tsuag tsuag. Hno mas, hno mas, txiv Pov, hno caj pas mas, yuav rau ntshav rau na. Hno ncaj koj los hauv. Suav kom loj kom zoo hliv. Los. Lawm lawm lawm. Hlais kom loj mas txiv Pov. Hlais li thaum lawv tsis tshua kam yus pheej hle tiab kom tas mam li xyuas na. Yus tias tsis hle tiab tas ces yus twb tsis kam thiab ne. Neb rau dej tsawg dhau. Nqa qhov me tuaj ntxiv dab laug khiav khiav. Yeej mob yeej khaus thiab tab sis mas ntshe lam tsis muaj tes muaj taw khawb. Nej tsis laij has zoov kiag nej tsis mag no. Peb mas tsis laij os. Nej cov mus laij hav zoov mas kuv xav tias ntshe